man? What brought you down to my shrine? Wetin carry you come my shrine? Baba na my brother. If he dey talk, we no dey understand. Na let me bring am come. I say make I carry am come. Maybe you go understand am. We don do tire. Everybody, ashala sholo. Because I want. Shebi you fit talk? Yes, sir. Oya, explain yourself, young man. He dey talk. Young man, explain yourself. I no know why my brother just dey disturb himself, Baba. I dey explain simple things for am, he no dey wan understand. Person carry prepaid meter come our compound. So the guy, as the guy dey drop am, he dey put ring for all the prepaid meter. Any prepaid meter, he go wear am ring. I come dey ask am, wetin make you dey wear the prepaid meter ring? He say dem go do traditional marriage on Friday. So that means on Friday, everybody go carry the prepaid meter, dem put am. So the guy dey hire canopy for the prepaid meter, come say any the day wey dem wan do the traditional marriage, so as dem put your prepaid meter, make rain no touch am. So couple, so you put your generator. Wait, guy, wait, calm down. Oh, you don dey throw me around. Eh? You start with prepaid meter, ring, traditional marriage. How? You be mumu. How? You think say you dey wise? Na wetin I dey try explain be that now. So if your phone get carburetor, because some people their phone get carburetor, so if you on your phone and you see the exhaust go dey do gburu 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 gburu. So because of that, dem come dey pour engine oil put. So my friend wey dey repair helicopter. No, wait. You cannot confuse me. Because, listen, but no be only me go dey confused for this thing wey this guy dey talk. Guy, how una take dey cope for una family? Baba, you don see am. Na you dey see so, Baba. Na him let us come. I will tell Talk to am, not talk to me. So Mama Water come say dem go cut their light. The NEPA come say if dem wan cut una light, make dem put pole for everybody compound. So the Mama Water dey complain, she say your husband no dey quick dey come house. But if you go drink, you go drink finish, you go come travel like that go. So Baba. Come, come. Guy, stop all this nonsense. Which kind rubbish confusion you dey give me for here? Juju come here, prepaid meter, Mami Water. Just dey jam. You want me? Come, ah, you, ah, I know your plan. You want make the gods, the priest craze, abi? You want make I craze? Ah, no, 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 it cannot happen. Ah, ah. Baba, solution dey. That is just my own. So all the okporoko fish, because the guy dey do the okporoko fish go buy cap for them. So tilapia say no dey wear face cap. So as tilapia say no dey wear face cap, the other, that's the catfish say dem go do wig for am. So the catfish come wear bone straight. So as catfish wear bone straight, dem dey swim for water. Guy, stop this nonsense wey you dey do. You stop come. Na so una take dey go. Shut up! Shut up! So their water tank come full. If you talk, the thunder go strike you again. Copy. Everybody. Because you dey hear wetin I dey hear, there is solution. Everybody. Gods are wise. The only solution. Ah! Bring your hand. Everybody. The only solution now, eh, na to kpai this guy. And I no go use juju kpai am. I swear to God, the living God that we are serving, this guy, na cutlass I go take kill am here. The boy wey dey brush the juju mouth. He Wait, you dey worry. As they talk, you dey confuse me, dey confuse the gods. Ah, which kind wahala be this? When you bring cutlass come. So Baba, on Wednesday, dem come say make all the Shut up, the thunder go strike you again. Rubbish. Thunder strike your mouth. Wednesday kill you there. Cutlass! So, no, na Baba, no be why we come be that o. Where you? Bring that cutlass there. I mean, you no understand wetin I dey. So the boy come say wan go brush the juju mouth. Anybody wey understand you go craze like you.